Olá, telespetadores, bem-vindo novamente mai iha programa Jornál Semanáriu, hodi asiste fila fali informasaun importante kona-ba Timor-Leste ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira informasaun kona-ba relatóriu auditoria ba GSM, no mós notísia importante sira seluk. Tuirmai, ita bá akompaña hamutuk. Relatóriu auditoria ba projetu GSM kompostu husi pájina 500 resin. Tanba ne'e, Prezidente Tribunál Rekursu Deolindo dos Santos husu públiku no deputadu sira atu lee relatóriu refere molok hato'o opiniaun. Prezidente Tribunál Rekursu Deolindo dos Santos hato'o asuntu ne'e hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Dili. Deolindo husu públiku no deputadu sira atu lee relatóriu auditoria ba ZEESM, nune'e bele entende didi'ak. Iha relatóriu ne'e sai, públiku hakarak hatene, ha'u sempre hatete katak kuandu bainhira ita atu ko'alia relatóriu, konteúdu relatóriu ne'e, presiza atu lee relatóriu ne'e, tanba relatóriu ne'e nia kompostu por mais ou menos 500 e tal pájina. Lee didi'ak, hatene didi'ak buat ne'e, ita bele ko'alia, ha'u fiar katak señór deputadu sira mós lee, i maka sira fó hasai sira-nia opiniaun. Tanba bainhira atu to'o konkluzaun ba relatóriu ne'e, prosesu naruk ida, ne'ebé ke relatóriu naruk boot ida maka ne'ebá. Agora, ne'e fiar katak sira lee, maka sira hato'o sira-nia opiniaun, mas ha'u nu'udar juís ne'ebé ke aprova relatóriu ne'e rasik, ha'u labele emite fali ha'u-nia opiniaun kona-ba konteúdu be relatóriu ne'e rasik. Tanba orsida, mezmu ha'u hatene katak buat ne'ebé ke ha'u halo ne'ebá, i depois ha'u hatete ne'e tuir buat ne'ebé ke ha'u dehan. Mas nu'udar ema, ha'u bele komete erru balu ne'ebé ke bele kontradís ho konteúdu relatóriu ne'e rasik. Ne'e primeiru razaun. Segundu razaun, lei la permite para ha'u atu fó fali ha'u-nia komentáriu ba ha'u-nia desizaun rasik. Tuir planu iha tempu badak sei publika relatóriu refere iha website tribunál nian tuir lei Câmara das Contas. Laulita Cabral, Tito Lívio, GMN. Auditoria ba projetu GSM remata ona semana ne'e. Maibé Tribunál de Kontas seidauk fó sai nia rezultadu ba públiku, tanba sei fó notifikasaun ba autoridade ne'ebé hetan auditoria. Prezidente Tribunál Rekursu Deolindo dos Santos informa katak prosesu auditoria ne'ebé mak Tribunál de Kontas hala'o ba projetu GSM Oekusi Ambeno remata ona iha semana ne'e. Maibé Tribunál de Kontas seidauk bele publika nia rezultadu ba públiku, tanba Tribunál de Kontas sei fó notifikasaun uluk ba autoridade sira ne'ebé mak hetan auditoria. Ha'u hanoin kona-ba auditoria ZEESM ne'e hanesan horisehik ha'u dehan ona ba públiku katak auditoria ba ZEESM ne'e, tribunál hala'o nia servisu i konklui ona relatóriu mak ne'e. Relatóriu ne'e ami komunika ona, notifika ona ba entidade auditar sira, inklui mós autoridade rasik, ho entidade sira ne'ebé ke lei Câmara de Contas nian haruka para tenke ser komunika, fó koñesimentu mós ba sira. Ida-ne'e ami hala'o hotu ona. I ida-ne'e parte ida husi prosesu tomak ne'ebé ke tribunál i Câmara de Contas nia planu rasik. Ne'ebé dala ida tan katak buat balu ne'ebé ke la'o ne'e mak la'o tiha ona, ida ikus liu mak sai mak ZEESM ne'e. Depois iha buat balu ne'ebé ke agora la'o daudaun i tribunál la'o nafatin. Ida-ne'e tribunál só bele kumpre de'it buat ne'ebé ke Konstituisaun ho lei hatete, i sei kontinua nafatin ho ida-ne'e mak sei la'o. Tribunál Rekursu sei haree mós kestaun sira ne'ebé maka agora daudaun sei pendente hela iha Tribunál Rekursu iha parte auditoria nian. Nelis Tapo, Ferris Soares, GMN. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo simu ona proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018, ho montante biliaun 1.2, husi Parlamentu Nasionál iha semana ne'e. Xefe Kaza Sivíl Palásiu Prezidénsia Repúblika, Francisco de Vasconcelos, informa Prezidente Repúblika, Francisco Guterres Lú-Olo, iha segunda-feira, loron 10 fulan Setembru, simu ona proposta Orsamentu Jerál Estadu husi Parlamentu Nasionál ne'ebé aprova ona iha semana kotuk. Francisco de Vasconcelos hato'o asuntu ne'e hafoin partisipa serimónia investidura ba Prezidente Repúblika, Francisco Guterres Lú-Olo, nu'udar patronu UNTL iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité. Xefe Kaza Sivíl ne'e hatutan oras ne'e daudaun Prezidente Repúblika sei estuda hela proposta orsamentu ne'e molok foti desizaun. Tanba tuir lei, Prezidente Repúblika iha tempu durante loron 30 hodi estuda no analiza, molok deside veta ou promulga ba orsamentu ne'e. Prezidente sei estuda hela atu haree orsamentu ne'e, porque iha lei, Konstituisaun, Prezidente iha tempu loron 30. Entaun Prezidente sei estuda hela, nia bele uza loron 30 ou la to'o ida-ne'e, depende ba Prezidente. Prezidente estuda hotu ona, depois nia bele fó sai ba promulga ou lae, ne'e kompeténsia Prezidente nian. Tuir lei ne'e, iha loron 8 mós bele promulga? La presiza loron 8, loron 1 mós bele, se Prezidente konkorda. Agora ne'e, lei até ne'e kompeténsia ba Prezidente, Prezidente atu promulga ou lae, Konstituisaun fó kompeténsia ba Prezidente. Fó hanoin fali katak Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018 ho montante biliaun 1.2 ne'e hetan debate maka'as durante loron 9 no hetan aprovasaun iha loron 7 fulan Setembru ho votus maioria a favór. Lolita Cabral, Joanico Pinto, GMN. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú Olo kontente simu veteranu senior husi Austrália, hanesan mós sobrevivente Segunda Guerra Mundial. Xefe Estadu Francisco Guterres Lú Olo hato'o sentimentu kontente ne'e bainhira hala'o sorumutu ho veteranu sira husi Austrália iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Dili. Prezidente Repúblika Lú Olo kontente tanba bele hasoru malu ho veteranu ne'ebé otos boot husi Austrália ho naran Alexander Ian Hampel, hanesan mós sobrevivente Segunda Guerra Mundial ne'ebé sei moris. Por isso mesmo, com muita satisfação que recebemos hoje no nosso país livre e independente o veterano mais velho da Austrália, do grupo de veteranos que esteve em Timor-Leste durante a Segunda Guerra Mundial, o senhor Alexandre Ian Hampel, um sobrevivente ainda vivo, se não me engano, do navio australiano que foi atacado pela força japonesa e que se afundou em Vietnã em setembro de 1942. And especially today, I warmly welcome in my free and independent country the oldest veteran of Australia, from the group of Australians that fought in Timor-Leste during the Second World War. In fact, Mr. Alexander Ian Hampel is 95 years old. I think that he is the sole survivor of the Australian Navy vessel that was attacked by Japanese forces in September 1942, which sank in Vietnam. Esta sua visita, feita aos 95 anos de idade, é um ato de amizade com muito significado, muito especial para nós, nesta fase de reconstrução do nosso país. Nune'e mós Alexander Ian Hampel hateten, fila fali mai Timor nu'udar onra no priviléjiu boot hodi hametin amizade ho povu Timor-Leste, ne'ebé fó apoiu ba sira durante Segunda Guerra Mundial. It's actually a very humbling and beautiful experience. The impression that we formed, which largely developed from our criados, is a true one of trust in both directions, and that's what I find now. Ya, esperiénsia ne'ebé mak ha'u hetan ba fila fali mai husi, depois de mai Segunda Guerra Mundial ne'e nian, fila fali mai Timor ne'e mak esperiénsia ne'ebé ha'u sente hanesan onra tebetebes, hanesan priviléjiu boot ida, i hanesan mós amizade ne'ebé forte tebetebes, i husi uluk timoroan sira ne'ebé hanaran kriadu sira, fó ba apoiu ba ami. Yes. And because I find so much of that spirit is continuing through, it gives me absolute confidence in the future of our two countries. For we are Ho espíritu ida-ne'e, ne'ebé maka ita konstrui tiha ona iha Segunda Guerra Mundial, ha'u sente katak espíritu ne'e haforsa nafatin povu rua ne'e, amizade povu rua ne'e para la'o ba oin. Durante vizita Prezidente Repúblika iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Alexander Ian Hampel akompaña husi veteranu timoroan balun ne'ebé halibur an iha programa Timor Awakening. Lolita Cabral, Tito Lívio, GMN. Rua ambulánsia ne'ebé soe aat iha arredór UPM Nasionál Ministériu Saúde entrega ona ba Ministériu Públiku atu halo investigasaun. Rua ambulánsia ne'ebé oras ne'e soe aat iha arredór UPM Nasionál, sosa husi kintu Governu Konstitusionál atu fasilita pasiente transferénsia husi postu administrativu Ataúro mai Dili. Maibé ró ne'e seidauk utiliza avaria uluk ona no governu mós seidauk halo manutensaun to'o ohin loron. Relasiona asuntu ne'e, Diretór Nasionál Aprovizionamentu Ministériu Saúde Agapito da Costa, iha nia servisu fatin Caicoli, Dili, informa katak ró ambulánsia ne'e sai ona kazu ne'ebé Ministériu Saúde entrega ona ba Ministériu Públiku atu halo investigasaun dezde inísiu sosa husi kompañia. Ministériu Saúde halo prosesu aprovizionamentu ba ró ambulánsia refere iha tinan 2012. Momentu ne'ebá, empreza fornese iha fim de dezembru 2012 ninian, maibé na realidade, tuir kontratu loloos dezembru, maibé na realidade ró ne'e tama iha janeiru, dia 15 hanesan ne'e. Entaun, hafoin ró ne'e to'o, entrega ba empreza, haruka pedidu mai Ministériu da Saúde, Ministériu Saúde bá halo, haruka nia ekipa inspesaun, bá halo inspesaun, nia halo tuir ne'ebá, no ikus mai, inspesaun remata no hatudu katak buat hotu la'o tuir termu kontratu, komisaun sira simu ró ne'e ho di'ak. Ikus mai, sira entrega ba iha utente, ema ne'ebé uza ró refere, i maibé na realidade, parese koko ba iha Ataúru, maka iha avaria, iha prosesu viajen nia laran. No iha foin daudauk 2017, Ministériu Saúde halo ona planu para atu bele halo manutensaun ró, para atu bele utiliza hodi atende ita ninia pasiente sira ne'ebé ke nesesita husi Ataúru atu mai Dili. Mas na realidade, prosesu ida-ne'e atualmente iha Ministériu Públiku nia liman. Entaun, iha altura ne'ebá la autoriza, Ministériu Públiku la autoriza para atu bele halo manutensaun, reparasaun. GMN tenta konfirma ho parte Ministériu Públiku, maibé parte Procuradoria-Jerál da Repúblika ne'ebé prosesu kazu ne'e rejeita fó informasaun ba públiku tanba kazu ne'e sei iha prosesu investigasaun. Antes ne'e, Diretora Saúde Munisípiu Dili, Paulina da Costa Saldanha Seguredo, mós hateten, ró ne'e importante tebes atu fasilita transferénsia pasiente, tanba ne'e Ministériu Saúde tenke halo manutensaun lalais. Entretantu, Vise-Ministru Saúde Asuntu Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Saúde, Bonifácio Mocoli dos Reis hateten, la iha serteza ba manutensaun ba ró ambulánsia ne'e, tanba manutensaun ne'e presiza kustu boot. Fó hanoin fali mós katak ró ambulánsia ne'e sosa iha mandatu kintu Governu Konstitusionál, iha tinan 2012, orsamentu dolar amerikanu 425.000, husi kompañia Samudra Indoraya Perkasa Indonézia. Azinha Lola, Ferdi Soares, GMN. Komisaun Antikorrupsaun deteta mosu mal administrasaun no utilizasaun patrimóniu Estadu iha Parlamentu Nasionál. Diretór Jerál Prevensaun Komisaun Antikorrupsaun, Rosário Salsinha Araújo hateten, sira identifika mosu mal prátika utilizasaun patrimóniu Estadu iha Parlamentu Nasionál durante primeiru lejizlatura to'o kintu lejizlatura ne'e. Rosário Salsinha Araújo hato'o asuntu ne'e hafoin remata sensibilizasaun informasaun kona-ba oinsá prevene korrupsaun iha Sekretariadu Parlamentu Nasionál. Diretór Jerál Prevensaun husi Komisaun Antikorrupsaun ne'e esplika wainhira Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018 sirkula tiha, KAK hamutuk ho Sekretariadu Parlamentu Nasionál sei halo inspesaun ba patrimóniu Estadu iha uma fukun ne'e. Ba ida-ne'e ita, ha'u seidauk bele fó data ruma mak fiksu ba ita-boot sira, maibé prátika patrimóniu Estadu ne'e utiliza sala hela, la'ós dehan iha Parlamentu de'it. Maibé iha nivel ministériu sira seluk mós akontese hela, tanba ne'e maka estudu sira-ne'e, ka survey sira-ne'e, sai baze ida para ita mai hatete nafatin iha, hasoru malu ho sekretáriu Parlamentu sira hanesan ne'e mós, ita hatete nafatin dehan irregularidade ne'e iha ne'ebé-ne'ebé iha hela. Patrimóniu Estadu ne'e iha hela. Tanba sá mak tinan 18 ona, ita labele atua ida-ne'e. Ida-ne'e. Ita konta ba patrimóniu Estadu ne'e, inklui ba patrimóniu Estadu. La hetok patrimóniu ida ke dehan fali patrimóniu Parlamentu, lae. Patrimóniu, i lei ne'e hatete dehan patrimóniu Estadu. Ne'ebé liga hotu ba kareta sira ke deputadu sira uza, ida-ne'e hotu. Kestiona kona-ba eis-deputadu sira ne'ebé seidauk entrega hikas kareta Prado, ne'ebé durante ne'e sai polémika, Diretór Jerál Prevensaun KAK ne'e haklaken, nia la iha kompeténsia atu julga ema, maibé tribunál de'it mak deside ema ida sala ou lae. Atu ita hatete dehan abuzu ka la abuzu ne'e kompeténsia tribunál, kompeténsia investigadór sira atu hatete ne'e. Maibé nivel prevensaun ne'e hanesan edukativu ida. Atu hatete dehan uza sala sasán Estadu nian ne'e ita kontra lei. Entretantu, sensibilizasaun loron ida ne'ebé mak hala'o husi Komisaun Anti-Korrupsaun ba Sekretariadu Parlamentu Nasionál ne'e atu fó koñesimentu ba funsionáriu oinsá kombate korrupsaun iha Parlamentu. Albito Alves, Ferdi Soares, GMN. Ministériu Finansas liuhusi Gabinete Komunikasaun no Informasaun klarifika katak arguida Emília Pires atualmente la iha kontratu nu'udar asesora iha Ministériu Finansas. Gabinete Komunikasaun no Informasaun iha Ministériu Finansa liuhusi konferénsia imprensa iha salaun enkontru Ministériu Finansas Aitarak Laran, Dili, hala'o klarifikasaun ba públiku kona-ba kontratu Ministériu Finansa ho eis-ministra Finansa arguida Emília Pires. Xefe Gabinete Komunikasaun no Informasaun Ministériu Finansa, Agostinho Castro, hato'o klarifikasaun ne'e relasiona ho publikasaun média nasionál balun ne'ebé hateten katak Ministériu Finansa kontrata eis-ministra Finansa arguida Emília Pires nu'udar asesora iha ministériu refere. Iha novembru 2016, eis-ministra Finansas, Emília Pires, rezigna an hodi la asume ona kualkér kargu nu'udar asesora iha Ministériu Finansas. Liuhusi karta rezignasaun ofisiál ne'ebé maka haruka husi eis-ministra Finansas, Emília Pires, iha loron 13 fulan Dezembru 2016. Ho nune'e, Gabinete Komunikasaun no Informasaun Ministériu Finansas iha biban ida-ne'e hakarak klarifika ba públiku no média sira katak eis-ministra Finansas, Emília Pires, oras ne'e la asume ona kualkér pozisaun iha Ministériu Finansas. Fó hanoin fali katak arguida Emília Pires asume kargu nu'udar Ministra Finansas durante períodu rua iha kuartu governu to'o kintu governu konstitusionál ne'ebé lidera husi eis-Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Emília Pires hetan kontratu nu'udar asesora iha mandatu sestu governu, maibé depois rezigna an, relasaun kontratu Ministériu Finansa ho Emília Pires mós termina. Iha tinan 2016, Emília Pires hetan kondenasaun primeira instánsia husi Tribunál Distritál Dili ba krime partisipasaun ekonomia ba negósiu ne'ebé arguida envolve hodi fó projetu sosa kama ba Hospital Nasionál Guido Valadares ba nia kaben. Maibé antes tribunál hatún desizaun, Emília Pires husu autorizasaun ba Tribunál Dili hodi liu ba estranjeiru trata asuntu Estadu hanesan prezidente G7 Plus no aproveita trata nia saúde, maibé to'o ohin loron la fila mai Timor. Felicita Borges, Elu Gaio, GMN. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo nomeadu ofisialmente nu'udar patronu ba Uniaun Nasionál Eskuteiru Timor-Leste. Xefe Estadu sente orgullu no promete sei haburas organizasaun ne'e durante nia mandatu. Prezidente Uniaun Nasionál Eskuteiru Timor-Leste, UNTL, Idelta Maria Rodrigues, ofisialmente nomeia Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo sai patronu ba UNTL. Serimónia ne'e realiza iha Salaun Xina, iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Dili, tersa-feira ne'e. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hafoin simu kargu ne'e iha nia diskursu hateten, sai patronu ba UNTL hanesan onra boot ida, tanba ne'e nia promete sei promove no haburas liután organizasaun ne'e durante nia mandatu. Nu'udar patronu UNTL, ha'u sei buka fó tulun ba organizasaun sira-ne'e. Tuir dalan oinsá de'it no promove organizasaun sira-ne'e iha rai-laran, no iha rai-li'ur. Ha'u hein katak ho lala'ok oin mai, organizadu, no ho lideransa di'ak nafatin, ita bele dada tama eskuteiru foun barak liután ne'ebé sei sai sidadaun responsavel iha tempu oin mai. Prezidente UNTL Idelta Maria Rodrigues akresenta, UNTL nu'udar mahon ida atu halibur juventude sira liuhusi mudansa karakter no konstrusaun Estadu iha prosesu ukun rasik an. Atu bele fó tan kbiit ba estrutura tomak, atu bele hametin, haforsa, haburas valores no partisipa, atu partisipa ativu, atu serví, hodi muda hahalok, direta ka indiretamente, hodi halo promosaun ba foin-sa'e sira, atu hakribi violénsia no kria pás i estabilidade ba nasaun. Partisipa iha serimónia investidura ne'e mai husi reprezentante agrupamentu UNTL husi kada munisípiu no mós entidade balun. União Nacional Escuteiru Timor-Leste eziste iha Timor-Leste iha tinan 2005 nu'udar mahon atu halibur juventude sira. Lolita Cabral, Joanico Pinto, GMN. Reprezentante líder sira iha bankada AMP husu ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo atu kontinua kria diálogu hodi rezolve problema rai-laran. Líder sira husi bankada apoiu governu Aliansa Maioria Parlamentár husi CNRT, PLP, KHUNTO, UDT no Frente Mudansa hasoru malu ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité. Hafoin hasoru malu ho Xefe Estadu, portavós bankada AMP Francisco de Vasconcelos hateten, objetivu husi sorumutu ne'e husu ba Prezidente Repúblika atu kria diálogu ho entidades hotu hodi solusiona problema no dezafiu ne'ebé oitavu governu enfrenta. Maibé Francisco de Vasconcelos hateten atu substitui membru governu ne'ebé seidauk simu pose ne'e kompeténsia governu nian. Preokupasaun ba membru governu sira ne'ebé ke sei pendente hela, ne'e mak ami hato'o ba señór Prezidente da Repúblika. Ita kontinua buka nia solusaun, ne'e? Kontinua buka nia solusaun liuhusi diálogu. Ne'e kompeténsia governu nian. Tenke, la iha problema ida ke la iha nia solusaun. La iha problema ida ke Timor-Leste hatudu tiha ona nia kapasidade ne'e, kapasidade hodi jere problema hotu-hotu. Ne'ebé la iha problema ida ke la iha solusaun. Sujestaun katak ita presiza diálogu. Diálogu mak úniku dalan para hodi hetan solusaun. Iha sorumutu ne'e mós líder sira bankada apoiu governu ne'e hato'o votus parabéns ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo relasiona ho nia aniversáriu ba dala 64 ne'ebé selebra foin lalais ne'e. Azinha Lola, Ferdi Soares, GMN. Instituisaun média balun iha kapitál Dili husu ba governu atu tau atensaun tanba sira mós sofre konsekuénsia husi impase polítiku. Diretór no média-na'in sira iha Timor-Leste, kinta-feira ne'e hasoru malu ho Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Merício Akara, iha Palásiu Governu. Iha sorumutu ne'e diretór no média-na'in sira informa problema ne'ebé média sira enfrenta relasiona ho impase polítiku ne'ebé mak la'o iha rai-laran to'o média balun taka. Diretór Timoroman Jacob Ximenes hateten, média barak mak ameasadu taka tanba impase polítiku durante ne'e. Tuir Jacob Ximenes, daudaun ne'e jornál Timoroman taka provizóriu tanba finansiamentu la to'o atu halo imprime no sustenta jornalista sira. Ami hotu nia preokupasaun, mais ou menus ida-ne'e mak ami bele hato'o ba Sua Exelénsia, i bele mós bele kontinua ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ba oitavu governu ida-ne'e bele toma atensaun. Ami la'ós ezije para governu ida-ne'e tenke tau matan, maibé ida-ne'e maka konsekuénsia se karik governu ne'e nu'udar aman ba média sira-ne'e, liuliu SECOMS, SECOMS maka bele haree to'ok planu saida maka bele konsidera ba média sira-ne'e. Ekonomia ne'e maka iha posibilidade bele di'ak fali ami mós. Maibé ami agora hanoin para oinsá ami redús ho, por ezemplu, semana ida dala tolu ka, dala rua ka, ida-ne'e ami iha planu hela para atu hodi la'o. Entretantu, xefe redasaun Timor Post, Noemi Falcão, mós hateten, situasaun média nian ohin loron ne'e difisil tebes atu dezenvolve an hodi tau matan ba jornalista sira. Tanba ne'e, média sira presiza duni governu nia apoiu. Husi ami Timor Post, ami hanoin katak kuaze média hotu-hotu, saida mak ami sente, pasti média hotu-hotu sente. Liuliu ba imprime sira. Ne'ebé ami mós fiar katak ho governu nia polítika ne'ebé mak Estadu tenke hanoin katak média ne'e iha virada ke importante. Tanba independénsia ita tau nafatin nafatin. Maibé dala ruma ita tenke tulun malu iha situasaun ne'e para hodi lori nafatin, dezenvolve nafatin, em termos situasaun, por ezemplu, hanesan ohin ita ko'alia kona-ba língua, ne'ebé estratéjia saida de'it, oinsá mak governu, hanesan ami, aman ba nasaun ne'e bele tau matan ba média sira. Tanba situasaun impase polítika ne'e média sira enfrenta hela. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Merício Akara konsidera média mak parseiru estratéjiku governu nian, ne'ebé presiza mós hetan atensaun tuir governu nia forsa. Ami enkoraja sira para sira bele konsentra halibur malu, atu diskute saida maka sira-nia problema prinsipál, estratéjia saida maka sira bele propoin ba governu, para ita atu dezenvolve média em geral ba médiu i longu prazu ne'e mais sustentável. Entaun ami husu para liuliu asosiasaun jornalista sira, sira halibur malu atu define modelu apoiu saida. Tanba husi parte governu ami ko'alia tiha ona katak ita konsidera média ne'e hanesan parseiru estratéjiku. Impase polítiku ne'ebé mak la'o iha rai-laran durante tinan ida resin, média timoroan taka tanba problema finanseira, Timor Post hamenus jornalista, STL hamenus pájina jornál no jornalista, no jornál independente mós hamenus pájina jornál no halo pagamentu parselas ba jornalista sira. Nelis Tapu, Elio Gaio, GMN. Governu Japaun liuhusi Japan International Cooperation Agency entrega ona ponte Comoro 3 ba governu Timor-Leste. Entretantu, Ministériu Obras Públikas sei halo manutensaun hodi garante nia kualidade. Kinta-feira ne'e, governu Japaun liuhusi Japan International Corporation Agency, JICA, ofisialmente entrega ona ponte Comoro 3 ba governu Timor-Leste, ne'ebé totalmente finansia husi JICA durante nia konstrusaun. Ministru Obras Públikas Salvador Soares Pires lori governu no povu Timor-Leste nia naran agradese ba governu Japaun nia tulun liuhusi konstrusaun ponte ne'ebé gasta orsamentu boot tebes. Governante ne'e promete governu liuhusi Ministériu Obras Públikas sei fó prioridade manutensaun hodi garante nia kualidade. Maske nune'e, Salvador Soares deklara la iha dúvida ba kualidade ponte refere. Manutensaun governu, iha oitavu governu konstitusionál ne'e, ita iha programa ba manutensaun periódiku preventiva ba estrada no ponte sira, ha'u espera katak ha'u sei, programa ne'e sei hala'o, ita sei halo diskusaun ita-nia tékniku sira para atu ezekuta, implementa programa ne'e, manutensaun periódiku, la'ós de'it ba estrada iha territóriu tomak, maibé mós ba ponte ida-ne'e foin halo para atu nia kualidade ne'e kontinua mantein i no kontinua fó benefísiu be ekonómiku no sosiál ba ita-nia povu. Liuliu sidadaun sira iha sidade Dili. Sin, señór Ministru, oinsá ita haree ba ninia kualidade rasik? Sin, ha'u fiar katak nia kualidade di'ak tanba ha'u fiar japonés sira ho sira-nia kultura servisu ho kualidade ne'ebé bazeia ba padraun konstrusaun sivíl ne'ebé maka estabelesidu rigorozamente. I no mós iha prosesu, etapa prosesu konstrusaun ne'e, la'ós de'it konsultór Japaun, maibé ita-nia tékniku sira mós akompaña iha konstrusaun kada etapa. I ita agradese, ita hetan ponte ida di'ak husi governu japonés no povu japonés be hatún solidariedade ba ita-nia povu Timor-Leste. Embaixadór Japaun iha Timor-Leste, Hiroshi Minami, hateten, Japaun disponivel nafatin atu apoiu Timor-Leste iha área infraestrutura. Has got the priority areas in this country. The one of the priority area is the construction of the infrastructure. So I believe that the infrastructure in this country is still insufficient. So there is a very good reason for us to make a support for the construction of the infrastructure in this country. Maske ponte ne'e entrega ona, maibé projetu ne'e sei kontinua to'o fulan Novembru, hodi halo estrada ne'e bele asesu to'o rotunda Nicolau Lobato, tuir pedidu governu atu inaugura iha fulan Outubru 2018. Ponte ne'e konstrui husi kompañia Tobishima Corporation, orsamentu dolar amerikanu 20.000 resin. Ponte ninia naruk metru 250 no luan metru 11,55, kompostu husi diresaun tráfiku rua ho luan metru 3,5 kada diresaun iha la'o ain fatin iha sorin karuk no loos. Maia Gusmão, Aniceto Leite, GMN. Programa merenda eskolár paradu bele impede labarik sira-nia motivasaun hodi partisipa iha prosesu aprendizajen. Diretór Eskola Ensinu Báziku Sentrál Turiscai, Aleixo de Deus, informa, iha Eskola Turiscai Vila, Munisípiu Manufahi, implementa programa merenda eskolár oras ne'e daudaun paradu tanba la iha orsamentu relasiona ho situasaun polítika ne'ebé durante ne'e akontese iha rai-laran. Aleixo de Deus hato'o lia hirak ne'e iha Eskola Públiku Turiscai Vila. Tuir Aleixo de Deus, wainhira programa merenda eskolár paradu, bele impede mós labarik sira atu tuir prosesu aprendizajen iha eskola. Merenda eskolár la'o iha 2017 la'o di'ak, 2018 nia laran, ami implementa dala tolu. Iha dala ida loron sia, fulan ida fali loron sia, no fulan ida fali loron sia, hamutuk loron 27 mak ne'e de'it to'o agora seidauk hala'o. Mas ami komprende tanba situasaun ita-nian mós hanesan ida-ne'e hela, ita labele ezije, maibé ita buat ne'ebé ita iha, ita la'o daudaun lai. Labarik sira toman ona buat ida be, kuandu han, ne'e labarik sira mai eskola ne'e ativu loos. Maibé kuandu la han ona, entaun labarik sira mai hanesan mai orsida, mai lakon ida, lakon rua, lakon de'it to'o ami profesór sira iha eskola hela, sira fila rasik. Tanba ita hanoin buat sira-ne'e mós halo impedimentu ida ba iha hotu labarik sira-nia aprendizajen. La'ós ezije, mas ami husi karik, se orsamentu ne'e maka foin daudauk iha 2018 ne'e aprova ona, prontu bele aselera ona programa balu kona-ba merenda nian, tanba ba futuru ne'e labarik sira iha balu iha ona ezame, entaun labarik sira hanesan be ladún ona iha, la ativu ona, entaun haruka hanesan ne'e para labarik sira bele atrai labarik sira mai fali eskola. Eskola Ensinu Báziku Sentrál Turiscai iha alunus 418, profesores 16 no sala de aula 11. Isaias Fernandes, Batli Sarmento, GMN. Bankada Fretilin kontinua preokupa ho dívida naun finanseira ne'ebé governu mensiona Orsamentu Jerál Estadu, maibé la iha totalidade ba montante orsamentu. Xefe bankada opozisaun Fretilin iha Parlamentu Nasionál, Aniceto Guterres, hateten, bankada kontinua preokupa tanba dívida naun finanseira, maski governu mensiona iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018, maibé la iha totalidade ba nia montante orsamentu. Aniceto Guterres hato'o preokupasaun ne'e ba jornalista sira hafoin hasoru malu ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité. Aniceto hateten, aleinde bankada Fretilin, Xefe Estadu mós preokupa kona-ba asuntu ne'e, tanba aleinde la iha totalidade ba montante orsamentu, dívida ne'e mós la iha orijinalidade. Bankada Fretilin mós uluk iha Parlamentu, kuandu debate, iha deklarasaun polítika sira-ne'e, bankada Fretilin afirma tiha ona hanesan preokupasaun kona-ba polítika fiskál, i preokupa mós kona-ba dívida naun finanseira ne'ebé to'o agora ita la hatene totál ne'e hira, nia orijen ne'e halo nusá, i projetu sira-ne'e eziste duni ka lae, sá tan nia kualidade ita la hatene. To'o agora la iha informasaun, ne'e preokupa tebetebes. I Prezidente da Repúblika mós preokupa loos ho ida-ne'e. Maski nune'e, xefe bankada Fretilin ne'e afirma bankada entrega ba Prezidente Repúblika deside atu promulga ou veta Orsamentu Jerál Estadu ne'e tuir kompeténsia Prezidente Repúblika nian. Azinha Lola, Ferdi Soares, GMN. Parlamentu Nasionál sei sosa kareta foun ba deputadu kinta lejizlatura iha tinan oin. Atu fasilita di'ak liután deputadu kinta lejizlatura sira-nia servisu, Parlamentu Nasionál sei sosa kareta foun 65 ba deputadu kinta lejizlatura nian iha tinan oin. Sekretáriu Jerál Parlamentu Nasionál, Adelino de Jesus, hato'o kestaun ne'e ba jornalista sira hafoin remata enkontru Konsellu Administrasaun ho Prezidente Parlamentu Nasionál, Arão Noé, iha sala konferénsia Parlamentu Nasionál. Maski nune'e, Adelino de Jesus la esplika detallu atu sosa kareta Prado ou Pajero, maibé Adelino iha serteza katak sei sosa kareta tuir númeru deputadu ne'ebé oras ne'e eziste. Em princípio, dehan atu orsamentu akizisaun de kareta ba deputadu sira ba 2019, ne'e hatama orsamentu 2019. Ohin ha'u dehan tiha ona, ne'e só kuandu tama iha diskusaun orsamentu 2019. Planu iha ona. Só ke 2018 labele, tanba ninia ezekusaun ne'e tempu badak demais, i prosesu de tenderizasaun de'it lori kuaze fulan tolu resin, tantu assim ke só koloka ba iha 2019. Entaun tuir planu ne'e kareta hira mak sei sosa tan? Ita sura de'it deputadu hira. Marka ha'u seidauk bele determina tanba ohin sei koloka tan kestaun ida, oinsá mak Konsellu de Administrasaun ho nia desizaun ohin determina marka ne'e A ka B, ba kareta, para atu bele konkretu loos, labele sekretariadu mesak determina dehan kareta ne'e marka Pajero ka Prado ka saida. Kestiona kona-ba kareta Prado tuan iha eis-deputadu terseira lejizlatura, Adelino de Jesus esplika, ne'e kompeténsia Prezidente Parlamentu Nasionál nian atu solusiona. Kareta sira seidauk entrega, ida-ne'e dezde uluk imi tutuir ha'u, mas ha'u nunka hakarak komentáriu tanba ne'e buat ida ke desizaun, hola ona desizaun polítika ba leten, ne'e duni prezidente mak iha kompeténsia para atu responde kona-ba kareta ida be terseira lejizlatura nian. Karik hola kareta sira, kareta ne'ebé mak agora eis-deputadu sira sei uza ne'e dada fila fali ona? Ne'e ohin ha'u dehan tiha ona, ne'e desizaun polítika ne'ebé ke prezidente parlamentu mak hola ona desizaun, tantu komentáriu sobre pormenór ba kareta terseira lejizlatura nian, ita-boot sira bele hetan informasaun husi prezidente parlamentu. Prezidente mós hatete ona katak sekretáriu envia ona karta ba iha eis-deputadu. Ne'e loos, ha'u duni mak envia karta ona ba iha deputadu sira terseira lejizlatura ninian, ho prazu últimu ba dia 11 de junho ne'e para sira bele entrega. Se kazu la entrega, prontu, prezidente mós deklara tiha ona, sei hola medida sira seluk. Medida sira seluk para atu bele oinsá, señores deputadu sira bele mai entrega kareta ne'e. Tuir dadus, kareta Prado ne'ebé mak eis-deputadu sira entrega hikas ona mak hamutuk tolu, rua husi Frente Mudansa no ida husi eis-deputadu Partidu Demokrátiku. Albito Alves, Juvial da Costa, GMN. Tribunál Distritál Dili kondena arguida Lúcia Lobato ho pena prizaun tinan 3, suspende ba tinan 5. Entretantu, ba arguida Helena Madeira ho pena prizaun tinan 3, suspende ba tinan 3. Tribunál Distritál Dili, sesta-feira, loron 13 fulan ne'e, hala'o leitura sentensa ba eis-ministra Justisa arguida Lúcia Lobato, ho eis-diretora prizaun Gleno arguida Helena Madeira Gomes. Liuhusi leitura sentensa, tribunál kondena arguida Lúcia Lobato ho pena prizaun tinan 3, suspende ba tinan 5, no selu indemnizasaun dolar amerikanu 120,000, no tenke aprezenta an kada fulan iha postu polísia durante tinan 3. Juís prezide esplika, razaun tribunál fó pena prizaun tanba arguida Lúcia Lobato rekoñese asina proposta reabilitasaun prizaun Gleno, no hasoru malu ho jerente kompañia United General Construction, no husu hatama proposta, maibé la liu husi prosesu tenderizasaun. Ba arguida Helena Madeira Gomes, tribunál hamonu pena prizaun tinan 3, suspende ba tinan 3, no la selu indemnizasaun. Maske antes ne'e arguida rekuza, maibé faktus prova katak depois de Ministériu Finansas halo tiha pagamentu ba obra ne'e, arguida asina nafatin proposta foun ba hadi'a fali sasán ne'ebé avaria. Hafoin leitura sentensa, defeza arguida sira-nian, Estevão Ferreira Couto hateten, sei hato'o rekursu ba Tribunál Rekursu, tanba la simu desizaun tribunál. Iha prova sufisiente ba kondenasaun señora Lúcia Lobato, no mós señora Helena. Entaun, Defensoria Públika halo rekursu hasoru desizaun ne'e. Arguida sira komete krime partisipasaun ekonomia no negósiu, artigu 299 Kódigu Penál Timor-Leste, no Lei Indonézia númeru 11/1999. Carmelita Isaac, Jaime dos Santos, GMN. Suspeitu Yang Suilong, sidadaun xinés, hetan pena prizaun preventiva tanba falsifika dokumentu kareta privadu ba táksi hodi buka pasajeiru. Polísia Nasionál Timor-Leste, Munisípiu Dili, kinta loron 13 fulan Setembru tinan ne'e, submete ona suspeitu Yang Suilong, sidadaun xineza, ba primeiru interrogatóriu iha Tribunál Distritál Dili. Liuhusi primeiru interrogatóriu, tribunál deside pena prizaun ba suspeitu Yang Suilong tanba falsifika dokumentus no la hetan autorizasaun husi governu atu uza kareta privadu ba táksi hodi buka pasajeiru. Si xineza ne'ebé maka halo operasaun, ba halo operasaun táksi online iha Dili. Ne'ebé kaptura iha semana, iha loron haat kotuk liubá, PNTL ou Diresaun Transporte halo prosesu detein suspeitu ne'e. Tuir prazu 72 horas, nia kompleta kumpre 72 horas, ita aprezenta primeiru interrogatóriu iha tribunál ona. Desizaun tribunál foti ona medida koasaun hasoru suspeitu, ou medida prizaun preventiva. Enkuantu suspeitu Yan Sui Long hapara iha área Balide, segunda-feira, loron 10 fulan Setembru tinan 2018, wainhira tula pasajeirus ne'ebé nu'udar funsionáriu DNTT nian husi Timor Plaza, Comoro nian mai iha DNTT Balide. Napoleon Xavier, Jaime dos Santos, GMN. Estadu Timor-Leste organiza misa requiem ba saudozu Kofi Annan iha Igreja Katedrál Dili. Estadu Timor-Leste organiza misa requiem ba saudozu Kofi Annan, ne'ebé mate iha loron 18 fulan Agostu tinan ne'e iha Suísa. Saudozu Kofi Annan hanesan eis-sekretáriu jerál ONU, ne'ebé fó apoiu maka'as ba autodeterminasaun Timor-Leste. Selebrasaun misa ne'e realiza iha Igreja Katedrál Dili, no prezide husi Padre Pároku José António. Estado da Frente do Nações Unidas deve ter compromisso determinado para o futuro. Desde então, sempre procurou lutar pelos interesses ou pelos direitos dos homens, e especialmente para garantir o direito do povo timorense. Prezidente Parlamentu Nasionál Arão Noé hateten, Timor-Leste lakon belun di'ak ida hanesan Kofi Annan, ne'ebé liberta soberania Timor-Leste. Timor-Leste, o eis-sekretáriu-jerál da Organização das Nações Unidas. Não há nada que possa dizer que as senhoras e senhores não conheçam, mas não posso deixar de começar por sublinhar o importante papel que no final do ano 90 teve na busca para um consenso para a organização da consulta popular. Foi para Timor-Leste um amigo certo, um momento incerto. Koordenadór rezidente Nasoins Unidas iha Timor-Leste hateten, Kofi Annan simu knaar hanesan sekretáriu-jerál iha tempu ne'ebé difisil no hasoru dezafiu oioin. Maibé saudozu iha potensialidade hodi ultrapasa difikuldade ne'e iha tempu ne'ebá. Kofi Annan simu knaar hanesan sekretáriu-jerál iha tempu difisil no dezafiu oioin. I atu responde ba dezafiu hirak-ne'e, nia demonstra potensialidade ne'ebé ONU iha. No hatudu papél ne'ebé nia bele dezempeña ba mundu. Misa requiem ne'e partisipa husi Prezidente Parlamentu Nasionál, membru governu balun, no reprezentante Nasoins Unidas iha Timor-Leste. Hafoin misa remata, kontinua kedas kari ai-funan iha Praça da Proclamação da Independência iha Palásiu Governu oin. Francisca Magno, Elio Gaio, GMN. Ita-boot sira akompaña tiha ona informasaun importante husi semana ida-ne'e. Hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu ba produsaun programa ida-ne'e, dezeja bom domingu ba ita-boot sira. Ita hasoru malu fila fali iha semana oin. Adeus.